Namo Triratnai. Bekkunore patturu turu mongolmoi baledi janangor. To aro mui Mongolo Sutrobor mongolo hoda ninei hiju hoda batte elung. Te ecche mongolo bisoyan olode Puttassa Lokadhammehi. Ortat ei je lokodhorme bisolito no ona, iyen uttom mongol. Ecche mongolan olode 35, ortat 35 nomboro mongolo hoda. Buddho jiyen Mongolo Sutrobot hoye, 38 prokar mongolo hoda hoye Buddho. Te sittun dharabahik bhabe mui hoi ette ette ecche 35 nombor lungongi. Te siyen olode Puttassa Lokadhammehi, ortat lokodhorme bisolito no ona ba obisol thana uttom mongol. Te ei je ikkine amattun sa puribode lokodhormo siyen hi? Lokodhormo siyen hi? Jemon lokodhormo olode lok mane hi de? Ei jogottanore hoide lok. Dhormo siyen ekkan, dhormota, sobab ei jogodor moddhe. Jini protiniyoto ami hi degi se jinissani. Te seni hi hi songsaror moddhe hi age, ei logot moddhe? Siyot suk age, duk age, lab age, olab age, jos age, ojos age, ninda age, prosongsa age. Ei attoan lokodhormo. Jini otte lokigot moddhe, songsaror moddhe biddoman. Inire hoide lokodhormo. Ei je lokodhormo otte obisol thana, bisolito no ona, ei senotte uttom mongol. Bile suk. Te manje jekke suk pebak, suk pele sende tara hi de, sen, ei je, sende tara hi de, utpollito on, alhadito on, ba onek kisu chonchol on. Sen tara se sukkanotte oi onitto oi jabe. Siyen gyan proggar darai senotte tara hi de dorson guri no paron se sukkan. Te jekke sukkan jekke jebogoi, jekke duk ebo, sekke tara bangi paron. Sekke bisolito on, duk pan. Tar pore hi de tara ekkan hi de hi on, mane purotai ekkore motamoti hi se duk jekke pebak, se dukke oi jandoi. Te settei ei je suk duk, init Buddho hotte bisolito no obatte. Te jara sadharon pritokjon, tara dukko pele sen tara gyan proggar darai, mane sen hi buji no paribak. Se dukkanore tara hi de, ei je hi sojjo guri no paribak. Te sende tara hi de onek kisu motamoti hi bangi puribak, onek kisu tara moddhe sristi oi jebogoi, protikriya sristi oi jebogoi. Te suk pele aro ekkena ha ha guri ajibak ba ekkena gom lagibo. Se sukkano onitto oi jebe saboriyo Buddho hotte, dukkuano onitto oi jebe saboriyo. Honokkanotte esthayi noi se jinissani. Sukkano hanokkanye suk, te dukkuano hono siro esthayi noi. Seno khonik dukkuan. Ei ini otte motamoti lokodhormo hoi, ei se suk duk. Ei je senotte bisolito no ona, hi obo, obichol thana. Tar pore aro hi obo, ei je lab olab. Lab olab mane hi? Ei je, je hono kisu pana, ayotto gorana, orjon gorana, iyen oi lab. Te olab mane orjon guri no parana, ayotto guri no parana, no pana. Akkorik orthe ami ei lab olabpan sengiri bujir. Te sudu jibe lab, jiber lab obo, labe isto dhorme te otte hi huji oi, olabe onisto dhorme te otte hi de dukki oi. To edikke labotte senotte te otte gyane degi no pare sen, sen je onitto. Te olabpano te otte gyan progga loi degi no parer, sen je onitto olabpan. Te ikke te otte labeyo motamoti bisolito or, buji no parer gyan doi. Olabeyo te otte bisolito or, buji no parer gyan doi, se jinissen. Ei settotte lab olab iyen ekkan te jogodor dhormo, loko dhormo. Ei lab olab hoye de ini obichol thana, bicholito no ona. Sini otte sob somoi motamoti ei je gyan progga loi onitto dukko ijebe sini otte dorson gorana ai. Te aro hette ei je jos osos, jos osos. Jos mane hi? Jin ami poribar sompotti hoi pari. He, isenotte jos, ojos mane poribar sompottihin. Sochorachor ami hoi, mane ei je josoban, orthat ekkena jodi te jodi dhoni, somriddhosali ole magen, majon ole magen, poribar sompotti thele magen, jorat torobi, sibere ami josoban bekti hoi. Te jibettun motamoti se bisoyani no thebo, sibere ami hide ojosoban bekti hoi. Te ei je jose iyote jos pele magen, jos tele magen, te sindoi huji tebo isto dhorme, te ojos ole magen sindoi te onisto dhorme, te sindoi dukki obo. Settei jos ojos iyeno ekkan onitto ijebe dorson gorana hiloi, senotte gyan progga loi. Te iyen bej guri honna thei pare gyan progga loi? Jara srabok gyan lab gocchon, orhot oyon uju gurinei gele. E tara otte iyen do motamoti de tara sen gyan progga loi sen otte dorson guri paron. Seno motamoti onitto ijebe tara ide dorson guri paron. Te jara sadharon manuj, sadharon bhante ok, sadharon sramon ok, sadharon dayok dega ok, te tara jose ekkore sek dokke obak. Pele magen, te no pele, no tele magen, te aro tara hide sende bangi puribek, bisolito obak. Peleyo bisolito, no peleyo bisolito. Sette jos ojos ini loi Buddhogune honde bisolito no obatte. Sini bekkani onitto. Sini ek dokke namai de hide dukko. Ei sinotte onitto dukko atto motamoti gyan doi progga loi sinotte dorson gorana, sinotte ijeb gorana, sana. Te siyotte jos ojos iyen otte songsaror ekkan dhormo siyen. Ebo jebo, uttan obo, poton obo, iyen otte ekkan loko dhormo hoi. Ei senotte bisolito no ona Buddho otte. Te aro ei je ninda prosongsa. Ei je ninda prosongsa, siyeno sanye, te nindito ole magen, ninda pele magen, te dukki obo, bangi puribo. Mane monokhunno obo, birokto obo te. Sendoi. Ei je duk pele magen. Ei je nindito ole ai. Te se nindan te otte sin hi oi gyan progga loi dorson guri no parer. Siyen, iyeno onitto nindan. Te ekko manjore honodin ajibon ninda no goron. Ekko juar ekko thai. Te se juarbot tare hoito ninda guribek. Te se manuccho aro emon guno bisoy age. Te sendoi tare se nindan aro sari dibek. Te iyen onitto. Ei se nindandoi je manuccho bisolito obo, chonchol obo, udbigno hridoy obo, kompito obo, toile te duk pebo sangadik gurinei. Ei settei senotte gyandoi onitto ijebe siyen nejana, je nindan. Te prosongsa, te prosongsano Changma hoda hoda ole bahini gorana ai. Bibidho khetre manje bahini pebar ekkan joggota raga nai. He, ei se bahiniyan pele magen, sen doye motamoti tara hi gyan progga loi sen dorson guri no paron, sen ekkan onitto. Te sudu motamoti prosongsa pele sen dokke alhadito no ona, mane bisolito no ona. Sen doi obisol tana. Ei inotte gyane otte senotte thei parede. Jara gyani, proggaban, tara otte ei je ostologo dhormo otte tara otte obisol tande. Buddho ostologo dhormo obisol thai. Srabok, jara margo phol labi, orohotto phol labi, tara otte ostologo dhorme obisol than. Te ekko Lokuntok ekko Astabir Bhante, te tare ekko sramone Mongol Sutro otto hodabot agede. Ekko sramone nahi tare siribo dotto, siribo lari dido, hanani dotto, hanani mujuri dido, nakko dotto, nakko sibi dido. Ba sedokke guri ekkan piron gotto ai, ekkana hingsa gurinei noi. Mane ei je ador gurinei ok, solasoli gurinei ok, ba bigidi gurinei ok, edik gurinei ai. Hono singja sitte loi noi. Te se sromonye sen golleo Lokuntok Bhante bore, te hintu Lokuntok Bhante bo te sen doi kupito noi, sonchol noi, udbigno noi, kompito noi, bicholito noi, te sen doi obichol thai. Te Buddho hotte ei je kinasrop bekti, kinasrop pudgol, tara obichol than hotte. Dik gurinei. Ei sette motamoti iyenore Buddho hitte hoye, iyenore uttom mongol hitte hoye. Ei sini buji palle, sini onudhobon guri palle, gyan progga loi dorshon guri palle. Ei motamoti sekke nijor pokke gom oide, subida oide. Ei senotte uttom mongol hoide, ortat kompito no onde manuchun, bicholito no onde. Ei sette senotte ekkan uttom mongol. Te se osto logo dhorme suk duk, ta pore bile lab olab, jos ojos, ninda prosongsa, ini otte manuchunore togebo ei bisoyani. Tumi se bastobik jibonot moddhe manuj ok, bhante ok, sromon ok, raja ok, montri ok, je ok san na keno, tarare otte ei se osto logo dhorme sob somoi pijedi thebo, togebo sigunore. Te ikke se manuchchune otte tara osto logo dhormo togan. Je hono jone prosongsan togai, sukkan togai, lappan togai, prosongsan iyan togai, jossan togai te motamoti. Te jekke sini jekke te togebo, sini pele sen jakkore onek kisu alhadito obo. Te ei motamoti jekke sedokke obo, ui jekke siyenotte hoide isto dhormo, te jekke onitto oi jebo siyenottun, ortat olab oi jebogoi, ninda oi jebogoi, dukko oi jebogoi. Ei sekke motamoti te hide, siyen ortat birokto obo sekkene. Ei sinte tar te siyen sekke tar uttom mongol no obo ar. Te ei jinis te jehetu loko dhormo do, te iniyo motamoti ei je jara trishna hoi gocchon, jara kleso de hoi gocchon, ei songsaror moddhe bidduman, orhot oleyo, te motamoti orhot oleyo te ei songsaror moddhe bidduman. Hiya? Tar do dehoan bidduman. Chitto bona orotte, dehoan do ei songsaror moddhe age. Te teyo hanedi sunibo, degibo, tar pokke jodi lab ole, olab ole siniyo te degibo. Iniyo sorboggo idu motamoti, motamoti ei pare bidai inire loko dhormo hoi. Te kintu jara sorboggo, te orhotto phol labi, tara otte ei osto loko dhormer tara hide iye oi, urde thei paron. Tara sini otte sojjo, sini ei je sojjo, khoma, moitri ittadi tarar gunaboli loi sini otte gyan proggare ninei tara otte sini otte onitto, dukko ijebe, onatto ijebe tara otte siyen dorshon guri paron. Se tara ei je osto loko dhorme tara sini loi kompito no on. Rotton Sutro bodu age. Mane Indrokhil jodi marile magen, je porbodot Indrokhil marile magen, se porbot je kompito no oi. Se hoda badenedi tomare jodi buji, jodi gome dale bujibatte gele magen, docche na Bangladeshor moddhe bile hi ekko porbodo hoda docche bile Keu Kradong. Te sot jodi manje jodi sel maronde oi, se Keu Kradong porbotto hi kompito obo? Kompito no obo. Ei thik todrup, ei je orhot bektigun, sorboggo dagi, te tara hi hotte, ei sedokke sel, suk, duk, lab, olab, jos, ojos, ninda, prosongsa, sini loi te tara hotte kompito no onde, lori no udonde. Tara siyen onitto ijebe gyan progga loi dorshon goronde. Te ami jara pritokjon, sadharon chittor odhikari, hoito suk pele priti lagibo, gom lagibo. Te dukko pele birokto oi jebongoi. Te ama chitto hide, sekke hide bicholito or. Bicholito obo, sojjo guri nw paribo, dharon guri nw paribo. Te sekke hide ei duk par. Oi ami gyan doi senotte dorshon guri nw parir. Gyan doi ami onitto, dukko, onatto ijebe senotte ami hadei nw parir. Te ei je ninda prosongsa, sen doi ami sadharon manje bicholito or, lab olab, sen doi ami bicholito or. Tar pore ei je hida jos ojos, sen doi ami bicholito or. Ini otte sadharon manjo iyet thai, te ikke sadharon manuj oleyo. Te jodi ei je osto loko dhormo sombonde bujede oi, iyen osadharon mane gunor odhikari puribo hintu. Ini motamoti ki pass kabade siyet. Te jekke sadharon manuj oleyo, te ei je osto logoduno jodi obisol thei parede oi, toile sei notte tatte otte uttom mongol, Buddho jiyen hor. Toile puttassa lokadhammehi, mane osto lokodhormoe bisolito no oa. Te se osto lokodhormo hi olode? Suk, duk, lab, olab, jos, ojos, ninda, prosongsa. Suk dukkan do tumi jen do bujor hajei. Jibonor moddhe suk, tar pore kayik bhabe, manosik bhabe suk dukko pa jai. Tar pore ei je songsaror, somajor, poribaror, jibonor suk dukko sini dega jai, onubhob gora jai. Te bile lab olab sen do tumi hobor po. Lab olab mane ei je hiju orjon gorana, ayotto gorana, pana, sofolota oi parana. Te ei je olab mane senittun bonchito ona. Tar pore ei je jos mane hi de, tattun jothesto ei je poribar sompotti, hi hobo, tar ei je onek kisu te orjon gocche, tar age somriddhisali, ojos mane tar seni nei, senittun te bonchito ba ari. Te ninda prosongsa, ninda mane siyen do ami hobor pei, nindito ona, je hono bisoy ninei, tar charitrik boisisto ok, saririk boisisto ok, seni loi hoito manuccho te nindito obo. Saririk, charitrik boisisto jodi harap ole, te do haje nindito oboi. Siyen onitto. Te charitrik boisisto harap no oleyo, mane mije mije gurinei tare hobago sedokke dega jai. Mije mije guri bodnam hai don de. Te edikke dega jai. Ei senotte motadi se ninda anotte ei je gini manuccho te sen hade parede. Onitto hisebe degede sendoi. Sendoi te kompito no oide. No ajeyo, no haneyo te sendoi. Te hotte oi sitto bore hide, te hotte sokto gocche de te seni. Te je prosongsa no seni, prosongsit ole magen, onek kisu gom lage, nindito ole magen, birokto lage. Ei je ei osto lokodhorme je hono ekko sadharon manujo jodi obisol thei paile, siyen otte tatte uttom mongol. Ei bisoyan. Te amattun otte, iyeni otte, ei je chesta gora poribo de ai. Chesta guri palle magen, ini amatte lab. Ini jodi ami jodi chesta guri pari de oi, khoma, moitri, doya, sojjo, dojjo, ebong ei je upekka bhappoi jodi thei pari de oi, ini hi de amar begotte lab. Hi lab? Sini otte amar oi sanskaror motamoti ei je dharon khomotan mane iye oi de ai, dharon khomotan ekkan baredi ai. Icche ekka sojjo guri palle, hille ekka sojjo guri palle, icche ekka jodi sen jodi suk dukkan jodi gyan progga loi dorson guri palle, onitto hijebe degi palle, lab olab, jos ojos, ninda prosongsa ini jodi gyan degi palle, progga loi buji palle, te obisol thei palle, ei senotte ui nijor ekkan hi de dol ekkan balance thai de ai. Te sen aste guri seni jekke amar jekke se khomotani jekke amar baribo, ei sekke amar hi de sofolota eje, dukko mukti se bisoyani jedi ai. Tumi seyo je manuchchune seni sojjo guri paribak, seni otte gyani, gyan doi tara dorson guri, siune asole sugi se manuchchune. Se manuchchune asole sugi sigun. Lab olab, jos ojos, ninda prosongsa, suk duk, ei bisoyani jara seni loi kompito no obak, bisolito no obak, asole se manuchchun sugi se. Te jigun seni loi kompito, bisolito, onek kisu, sigun dugi, sangadik guri duk pan tara. Pele ekkari gom lagibo, no pele bojong lagibo. Hana hudu, ei sei onek kisu. Te ette amattun ei bisoyani otte chorcha gora poribo. Ei je ami jodi mongolan togei di oi, tumi to grihi ijebe ba bhante ole te haje mongolan togebo. Hi sadharon pritokjon bhante ole magen, sadharon chittor odhikari ole magen. Tar pore ei je ebo jara orohot do haje tara motamoti mongol sini otte se bisoyani tara odhikar gocchon. Tara kormor odhino noi, dhormor odhino noi, jara orohot do. Tara somoyor opekkha than de ar, orthat dehoanor miyattan gelegoi, tattun mota porinibbita o puribo, Changma hodai mora puribo. Ei sedokken de ai. Te settei ei je amar se bisoyani otte mongol obatte jeinei jei, sini otte hide ayotto gora puribo. Se mongol bisoyani. Onyotai amar moddhe ide mongol mildo noi. Te iyenotte Mongol Sutro boro hoda ecche toma sidu. Loko dhorme bicholito no ona. To jai hok, toma sidu anekkon ei osto loko dhorme alochona gollung. Ei je toma sidu edokke mongol firi ejok. Tumiyo jahate siniyotte, se bisoyanotte buji paro, gyan progga loi. Joto buji pariba, toto tomar unnoti obo, mon chittobo. Toto tomar hide sribiddhi obo. Toto tomar lare guri dukkan boj jebogoi. Te aro onek kisu ei je kahini age, udahoron age, Buddho hedekke lak peyen. Tar pore ei je Sariputro bhante henne lak peye. Onek kisu udahoron age. Te settur ar mui udahoron no jangor, settur ar no tanongor. Te balokkon olo. Te jiyen holung siyenotte ui mul saran holungi, ortat udahoron ar no tanilung. Buddho hi dekke, hi lak peye, Sariputro bhante hi dekke, hi lak peye. Tara je gini manuchun, tara hittey ei je obichol royon, okompoti royon, motamoti. Iyen onek kisu age. Toi mui jiyen molung bana uju uju tomare saran hoi dilung. Te tumi chorcha guriba. To jai hok, aro porobortidi aro tinin age mongol, ecche 35 mongol oda aro tinin age, se tinen mongol borsa bojo bidire hoito ses gora jebo, jodi gom tele magen. Bekkun gom thakko tumi, tumiyo mongol ayotto goccho, toma sidu tomar jibono moddhe mongol firi ejok. Duniyot bek porambalun suge duk, bek porambalun tara lare guri hide dugottun soron padok, edokke asa protyasa gurinei guri mui hodan ecchettei thum gurilung.